Muy buenos días, mis niñas y mis niños, ¿cómo están? Yo estoy muy bien y muy contenta de estar un día más aprendiendo en casa con ustedes. El día de hoy es miércoles 16 de junio del año 2021 y nuestra actividad del día de hoy se llama ¿Qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? El propósito del día de hoy es que las niñas y los niños exploren los sonidos corporales a partir del uso de un instrumento que les permita escucharlos y así continuar comprendiendo cómo es su cuerpo. ¿Qué materiales vamos a necesitar? Tubos de cartón, globos, pedazos de gel, lo que tengas en casa. También una cinta adhesiva y el texto instructivo que se llama Cómo hacer un estetoscopio casero. ¿Alguna vez has escuchado a tu cuerpo hacer sonidos? ¿En qué momentos? Muy bien, cuando roncamos, cuando tenemos hipo, cuando tosemos, cuando bostezamos, cuando estornudamos y cuando corremos, ¿no es cierto? Nuestro corazón late y late. ¿Qué partes de tu cuerpo suenan? ¿Por qué crees que se producen esos sonidos? ¿Y de dónde vienen? Mis niñas y mis niños, hoy vamos a elaborar un estetoscopio. ¿Han escuchado antes sobre los estetoscopios? ¿Lo han visto? ¿Y en qué momento? Aquí les presento un estetoscopio y lo usan los doctores, ¿no es cierto? El estetoscopio es un instrumento que utilizan los médicos que sirve para escuchar los sonidos que genera nuestro cuerpo por dentro, como el pecho, el abdomen y la espalda. ¿Qué les parece si elaboramos uno? Sí, un estetoscopio en casa. Para ello vamos a leer este instructivo. Lo vamos a hacer juntos y aquí nos dirá paso a paso de cómo vamos a elaborarlo. Niñas y niños, hoy vamos a elaborar un estetoscopio casero. Los materiales que utilizaremos son 2 tubos de papel higiénico, un globo de fiesta, una tijera y una cinta adhesiva. Ahora vamos a seguir las siguientes indicaciones para su elaboración. Lo primero que vas a hacer es unir los 2 tubos de papel higiénico y asegurarlo con la cinta adhesiva. 2. Corta el globo por la mitad. 3. Cubre uno de los lados del tubo con la parte ancha del globo y ténsalo. Y finalmente asegure el globo con la cinta adhesiva. Y ya está listo tu estetoscopio para poder escuchar los latidos del corazón. Una vez que tengas listo tu estetoscopio, te propongo a que juegues este juego que se llama Los Cazadores de Sonido. Este juego consiste en escuchar los sonidos que produce el cuerpo de algún familiar. Puede ser tu hermana, tu hermanito, papá o mamá. ¿Sí? Muy bien, mis niñas y mis niños. Ahora sí, es momento de que juegues. Llegó el momento de nuestra evidencia. ¿Cuál será la evidencia del día de hoy? Le vas a tomar foto a tu estetoscopio y me envías a mi WhatsApp para ver cómo te quedó. Y también lo que vas a hacer es, en la silueta de mi cuerpo por dentro, vas a dibujar al corazón. Así. Dibujas, le tomas una foto y me envías también a mi WhatsApp.
Muy bien, mis niñas y mis niños, a seguir cuidándonos, lavándonos las manos con agua y jabón, mantener nuestra distancia social, usar doble mascarilla y sobre todo lo más importante es quedarnos en casa. De esta manera estaremos bien protegidos del COVID-19. Cuídense mucho mis niñas y mis niños y nos vemos. ¡Chao!